Naga manu khan toh muk bishi careless ase de. Apni khan notice kurise na nai? Na? Muri jabole ase etu gahori khan toh sob etia bimar hoi ase. Ami khan la gahori bi muri jabo, gahori la viral ja ase. Sob manu sordi lagi ase. Apni khan bi lagibole ase, moi bi lagibole ase. Kuta bacha paise na, then lengra hoina ase. Etu wala toh muri jabole ase. Aru muri ja piche te check kurise na, murise koina. Ena kobo. Ami khan careful hobole lage, ami khan la muk pra ki olai. Kotha toh ki ase koile toh, ami khan kui dia toh, muk te toh sabi. Ami kotha koa toh na dikhe toh, na nohoi? Thanda hua time te toh dhunga wala toh dikhibo, nohole words khan toh na dikhe. Nohole words khan toh ulai kena atma te kam kore toh. Atma te kam kore de. Etu nimite Proverbs 18:21 te ki likhi na ase koile toh, "Death and life are in the power of the tongue," koina koise. Ami khan la jiba etu te ekdom takot ase koina koise. Moi la family toh kitia bi change nahobo niki, moi la life toh kitia bi change nahobo niki, moi toh addiction pra kitia bi overcome kuribo naparibo niki, moi toh problem pra kitia bi overcome kuribo naparibo niki. Apni etu kui thaki thaki toh etu dikhibo apni laga jivan te. Etu nimite jodi apni khan la life te negative confession kuri di kena rakhi di kena ase koile na, moi apni khan ke kobole mon ase, Isor la kotha te dali dibi.